Salum, Horas, Parhalado, HKBP Bandung, Pesot Bandung, Pasatot Tuita Salukna, selamat hari Minggu. Ia minggu ta sadarion, ima minggu paduahon dung Epipanias, dok topik, naung gabe mamora dohita di bagasan ibana, hina salukna. Andorak suta mulai parmiguata, tapasada marwata, martangyang naho maita. Amin. Tapuji matuata, marede maita sebukwede nomor 12, ayat sada 2 dot ayat 2. Marhite-hite gowarni di bata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tondi parbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amin. Mandok mauleate mahamu di amai, amang roro hita siang gonggoman ni haulomon, jalan apa satu kita tu bagasan harajaon ni anak haulongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali tuhat debata pargugu na suatu dosan. Amanami na di Banua Ginjang. Ipaboto kodo tuaka parrohana siap purbai, marhite-hite bitang, nok tubu anakmu nasasadai, sondangi marohanami, asa hutadahami aporsyaon nasitongi, marhite-hite ibana, asa terbaik dot hami, mamereng hamuliau sogot,
marhite-hite anak kaulungan nirham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu mapatik ni debata, ima patik perjolo do latpatanna, patik perjolo, au do Jehova debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup au baenomu debatam. Dia do lapatan ni, odo, ikon umbia rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa naadong. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulau nombar tu patiki. Ale tu debata, sai pargugui mahami, mangulau nombar tu patikmi. Amin. Tatopo tima dosata tu ado pan ni debata, martangi yang mahita.
Ali di bata nami na marasiroa jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manak pigahali hami roh tujulom, huhilala hami, rikot doa sini roham, disalut hami halak pardosa. Alani ido ubayan na hupaserep hami diri nami sa dadion di jolom, jala huparatopot hami, tung najot-jot do hami manimbil sianak ka dalam muda badiyai, songo biru-biru nadidu. Sayu nak kami pabalis sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomon roham, amatean yak kaperdosa. Alai hamu bau nirwana do lo menirham asa mangulu. Se sama saluhut hage do nami dot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi nirham di hami marhite-hite panindangion dot agogon niton di parbadia. Asa tarapul situtur rohanami manjoho. Jala patun, higor, jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tapi gema baga-baga taringot tu sahasesan di dosa. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar, ayaw do sinuloko. Nunga pola hujo guarmu, au napunaho. Pasangapo ma diribatan na diginjang. Amin. Tapi gema hatan di debata epistel tupuk di hari mingguon iman atar surat di Psalmen di 240 mamukasian ayat 5 saro di ayat 10 sada tajahama margati soring. Mertua mabawa nama pai Jehovah habosanna jalana soolo marbalik payuton siginjang rohai akan apa ula-ula gabus. Torop doaka alongan dokot sakap-sakap di bain po mokop hami alay Jehovah di batak nang tapajur nang penaing baritahon dalam pabuak nang tapajujur tahe di bahen torop dang lomo roham dipilih si potongon do si panganon di buah hodo pinggol huduasa dang dipangidoho pelea situtungon dot pardosaon. Jadi nikuma, idama, ngaro au mambuan nasinurat taringot tua. Dipangidoro aku do patu paur lomo nirham ali di batakung. Jala di parsitongan nirwaku do patikmi. Barita hondo hati goran di lukitan namulun. Idama, dang bibir diboto hodoi alai Jehovah. Rapi taman jaha, daku tabi union hati goramu di bagasar roaku. Sai hupa buah-buah do hasitongamu dot hatomi. Daku porso asini roham dot abonaromi tusa lutan nabulun. Ima saatna martua do akan atumangion hatan di bata jala nopiopsa. Amin.
taha tindakon ma hapor siyaw tay, songon nahin na tindakon ni dongata sa hapor siyaw di sandok portibion, rak may tamandok. Au por siya di bata Jehovah, ido ama parguguna so tudusan, na tumopalangit do tano. Au por siya di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, iman tinubon ni si Maria, nagabagabia siya tondi parbadia, an roak sa bubuan. Ido tuata na tumaon na bernit, ipangumuan ni Silatus, na mate terpajal do ibana di au pinursilang, na tua tubanuatoru dong ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disiba ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adok sada huria da badia, huria topan ngelak Kristen akan da badia, do diasan di dosa, do diatai naman dok, mulak mangulu sogok daging halak nong mate, do denguluan na sorasuda. Amin. Shalom.
Tikting si jahaon di Minggu Paduahon Dung Epipanias tanggal 10 Januari 2026. Nomor sada ruas natamba. Mamuka sian ari Minggu sadarion nunga gabe ruas di Huriata. Ima sada amang sintua ganda P Simanjuntak sian HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur masuk tuwik Antapani Arcamanik. Nomor 2 keluarga Ricky David Simanjuntak Inang Melisa Melin Boru Sitanggang Rap Dohot 2 halak Yanakona sian HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur masuk tuwik Bandung Selatan. Nomor 3 keluarga Tonggo Huta Barat Inang Yemima Hasyani Boru Hasiahaan sian HKI Torna Godang Resort Torna Godang masuk tuwik bypass timur. 2 ruas natamba. Mamuka sian ari Minggu sadarion nunga pindabe haruasoni sada keluarga Dodi Pandapotan Tambun Inang Deborah Dewi Santi Boru Manurung Rap Dohot 2 halak Yanakona ruas Wik Dago tu GKI Kayu Putih Jakarta. Nomor 2 keluarga Arnold Horas Franseda Simanjuntak Inang Rosdiana Magdalena Boru Manurung Rap Dohot sahalak Yanakona ruas Wik Dago tu GKI Maulana Yusuf Bandung. Nomor 3 Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Tikting Parjolo Weber Reynaldo Manatar Olwan Sitorus Anakni Amata B Sitorus Nahinan Tubuni Inata Dame Boru Butar-Butar ruas Niwik Bandung Selatan HKBP Bandung Resort Bandung Dohot Elsa Kriswendah Boru Situmorang Boruni Amata M Situmorang Nahinan Tubuni Inata E Boru Sinaga ruasni HKBP Bandung Barat. Nasida nunga martupol di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 31 Januari 2026 pukul 8 WIB di HKBP Bandung Resort Bandung. Nomor 4 pelean sosial Huria. Di Parminggon Sadarion papungu pelean sosial Huria Dohita tu keluarga Amang Sabam Saragi. Ruas Wik Riau Patrakomala. Jalan Nunga Marujung Ngolu Amang Sabam Saragi di Tiki Naung Salpu. Nomor 5 Pabor Haton Pandita Fungsional. Mutasima Inang Pendeta Neti Dwi Roma Pasaribu Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Raja Wali Namarhobas di HKBP Bethesda Distrik 22 Riau. Acara Pabor Haton di Parminggon pukul 10 Sadarion. Nomor 6 Bonataon Distrik Dohot Launching Program. Di hari Senin tanggal 10 Januari 2026 di HKBP Pekalongan di Patupado Bonataon Distrik Dohot Launching Program Tahun Pelayanan 2026. Borhatdo Sian Huriata Utusan Parhalado Seksi Ama SPH Naposo Rap Dohot Seksi Lansia Nagabe Utusan Distrik Lau Mandohoti Ulaoni. Nomor 7 pelean Natal Dohot Malam Tahun Baru Keluarga. Di Aka Keluarga napatu pahon ibadah Natal Keluarga 23 Desember Dohot acara Tahun Baru Keluarga pukul 00 WIB Naso pasahaton pelean nadope Boima Patongoson Marhite transfer tu rekening HKBP Bandung. Pasahaton kas tu kantor manangna mar koordinasi tu sintua wik nabe. Anggiat magabe uap na khusus peleatai
lau pasangapon goar ni debata. Songoni matik ting di bagasan mingguon tuhatama nama masu-masu.
Papuji matuhatta marede maita sya buku ede nomor 237 ayat sada do udukna jalata pasahat ma peliata sada a do sada b. Amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Urian itu hata, namarlas ni roha hita di bagasan tikion, tatangihon mahatani debata, imana tersurat di 1 Korintus bidusala, mamuk kamaisian ayat 4 sahatu ayat sia. 1 Korintus bidusada, mamuk kamaisian ayat 4 sahatu ayat sia. Tapayuti hutma akamang dohotinang hujahama di tonga-tongata. Madok mauliate doau totong di debataku sialahamu. Marningot asini rohani debata, naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ay naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Di sadok hatai nang disude pangatusion. Ay naung di pahodo di hamu panidang yona. Taringot tu Kristusi. Asa dada nahuranga kamu di nasa ragam ni basa-basa ni debata. Namay-may manamahamu di hapapatar ni Tuhata Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamu ro di ujung. Gabe so hasurahat di ari ni Tuhata Yesus Kristusi. Haposad do debata. Naung maju hamu tu parsaorat dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai ido sahana. Naung gabe mamora do hita di bagasan ibana di saluhutna. Di dalam dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Masai menarik do tema ni minggu tahun, tetapi tidak tertutup kemungkinan banyak orang-orang Kristen yang kecewa dengan tema ini. Kenapa? Puasa. Molo tahatai taringot tuhamoraon, pitor tuarta do pikirata. Dangi? Alani, molo tarok sada-sada jol manamora, pitor tabereng do akka fasilitasna. Di baheni do hamu akadamang dohot dainang unik sekali kekayaan ini. Kalau kita baca, kalau kita bahas, kenapa? Alam manang nabuhabe perdalan ni ngulut tahun, saya naing dohot doi manempel. Puasa. Adong do palsapan ni halak Batak nama dok, hamoraon, hagabeon, hasangapon, ate. Moloridok, dia masih pilitom. Pasti siyan natului, pitorodo parjolo pikirata, hamorao manyan. Ala boy do di jami jolma songonon. Dang lomoro hakumuli do manguli. Ala yang go mamora boy manyan. Dampak ni hamorao no di tonga-tonga ni ngulut tahamu akadamang do dainang moru do hasangapot tamolo marpugus sita. Boydo ita hilala. Topat jago kedudukata adong fasilitas ta gudang dodongata. Ide bandaidok adat adong diiba adong todong. Molomar pesta di sadaon di gedungon adong namora di gedungon adong napugos. Sama-sama diudak kita harus jujur. Kemana kita lebih dulu. Bahkan mungkin sukacita kita pun berbeda kita kasih. Ima unik ni hamoraon molo sai tahatai.
Ketika itu unik kita katakan, Tuhan bukan melarang kita untuk menjadi kaya. Justru Paulus mengingatkan kita bahwa orang Kristen itu harus menjadi orang yang kaya. Ikong gabe halak namora dohita. Alay nabora boha idotong. Ate. Na baru-baruan na dong do tabo istilah manang nalelu cope taringot tu fasilitas naro pay may mahom man atoras na ninna di huta di haroro ni geleng na siya pangaratoan dungi Roma anak konay madapoton oma ngaro kaka ahay buwan kongguan balua mamanuki ninna. Bahkan ketika kekayaan itu unik, di tonga-tonga nih, na martaw baru pengahamasay di sada keluarga. Jujur do itangyakon na toras naon anak kon nai, alay sada dang itangyakon. Dungi Roma siap po pa rin na manukun. Oma, basa dang itangyakko ko babatua. Habis sudi itangyakko ko. Di maho ay soy haro kubu kiriman ni. Di antara orang tua pun berdampak kekayaan itu. Kalau kita berbicara kekayaan itu hanya materi. Alay di bagasan tikyon, di dok hatani debata do songo dia do hita mamora marhite asini rohani debata. Karena itu kita harus bisa mengintrospeksi diri kita. Bahwa yang Tuhan inginkan itu kekayaan, yang Tuhan berikan kekayaan kepada kita bukan terletak di tengah-tengah materinya, tetapi dalam hal yang bagaimana. Asini rohani debata. Itu adalah kekayaan yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Amang muluboy tapadumru mutur pukon tu ilustrasyon hiado dong di sada sikola masa perkenalan murid baru. Dungi sada-sada ipajodor magwarna ipajodor ma akapar karejo ni natua-tuana. Nasada madok karejo PNS, nasada tentara, nasada polisi, nasada guru. Alayadong masyan nasida madok karejo ni natua-tuaku pemulung. Tetapi dia dengan bangganya menyatakan itu. Alay Roma masyan nasida madok iparekeli maibana. Wasalas roham pemulung natoras munin. Dia menjawab dengan simpel. Pemulung itu tidak profesi yang hina. Dia sama dengan Tuhan. Manusia itu sudah sama dengan barang rongsokan ketika dia jatuh ke dalam dosa. Dan orang tuaku juga seperti itu. Kalau orang tuaku tidak memulung rongsokan itu semua, sebentar lagi akan terjadi banjir. Kalau orang tuaku tidak memungut semua barang rongsokan itu, ada banyak perusahaan yang tutup. Alaboy do didaur ulang nin. Karena itu kita melihat amanginang di tonga-tonga ni parngulut ta siganu pahari. Berbagai macam kehidupan yang kita alami. Ragam ni parmoluota. Say tahetong do hamorat tai ngaboy mabay kita sonang. Say tahetong do parbinoto at tai ngaboy mabay kita sonang. Dan itu tidak kita bohongi. Dan gak busat tai. Ay molo ano kepeng tay turlas dorohata. Molo selesai ka persikolan ni anak kota, 17 dorohata.
Tetapi Tuhan mengingatkan kita bahwa apa yang disebut di dalam Dia kita mendapatkan kekayaan di dalam segala hal. Tuhan mau mengingatkan bahwa kehidupan orang Kristen itu bukan kehidupan seperti uap. Tetapi kehidupan orang Kristen itu adalah kehidupan yang berdampak dan berpengaruh. Karena apa? Karena dia telah mendapatkan kasih karunia. Bisa ada huria mang dohotinang, ya dong protes akan apugus dohot nama balu. Puasa protes. Ala diputus serapu huria ma satu ngama tanggung jawab ni akan nama balu dipilih tahun. Seharusnya 1 tahun itu 1.200.000. Alai ibu tu semua gabe 600 masian akka napogos dohot na babalu. Dungi Roma na sida protes. Dirokon na sida. Do masukmu. Alam mabalu hami gabe daktar pasu-pasu hami. Pados. Ay nang pe mabalu hami nang pe bugos hami di pasu-pasu debatado hami. Kami lebih percaya ketika Tuhan memberikan hari yang baru kepada kami, ketika Tuhan memberikan kesehatan dan kehidupan kepada kami, itu kami mampu membuktikan bahwa Tuhan akan memberikan berkat yang melimpah dalam kehidupan kami sekalipun berbeda-beda. Amin. Alani persoalanna. Tetap dama kepasu-pasu nasahat tu hitabi. Terkadang dari sisi luarnya kita bisa menilai, termasuk dohi taong golongan adu sudi di hamoraon. Alai adu nanaing dohonon di debatatu itu. Seperti firman Tuhan mengatakan bahwa Allah kita itu adalah Allah yang kekal, yang tidak pernah berhenti untuk memberkati setiap orang yang percaya. Karena itu melalui firman Tuhan juga di Yeremia itu dikatakan, siapa yang Tuhan berkati? Isedona di pasu-pasu debata. Orang yang diberkati Tuhan adalah orang yang mengandalkan Dia. Alani mulu marsakko, mulu terida hamoraomu, alesai puguso di pabahenan. Ido napatadaho dang di pangasaho kobe debata di tonga-tonga di ngolum. Karena itu ketika kita berbicara kasih karunia Tuhan, ketika kita berbicara asini rohani debata, itu membuktikan bahwa Tuhan itu menjamin hidup kita setiap saat, dan itu membuktikan bahwa Tuhan itu mengetahui apa yang kita butuhkan setiap tahap. Tak sarupa hari kotan na dihita. Tak sarupa man. Sekalipun kita sama-sama satu marga, tetapi mungkin selera kita berbeda. Sekalipun kita sama-sama HKBP, mungkin doa kita berbeda. Alani hamu akadamang dohod dainang omma perdalanan ningoluta. Bisa detiki adong manapister, boy dohonota pasar jana teknis mabayon, teknis mesin. Boy di bahin mana sada alat transportasi, tadokma dia bisa menciptakan satu mobil. Dalam menurut penelitian, mobil ini jauh lebih hebat dari merek yang sudah ada. Jalal harisiat do mobilon. Dungi adong masa ada keluarga manuhor. Dung dituhor bakona dua te, lama johita mangaraun keliling. Diputuson na sida malaw man na sida sa keluarga. HP dang apala daw dupe Victor Sega ma mobilon mogok.
di teleponima na makadongan na, di teleponima akka parserpis, jangan dong nabui paturehon. Alay ito puma dong rosa halak yang tidak meyakinkan penampilannya. Dung isuk ko ni mana ma, ay namahuwa do, mogok mobilhon. Olo do ho palwason, asa hujama, atik beha buy mangulu. Sian penampilan nai curiga do ibana, alay dengan keputusasaan karena ambisi harus jalan-jalan, dunginin na ibana ma. Toy ma, jama ma, alay mo lulamsigan no bayar dah, ninayancam musedo to. Alay hola di utak atik ibana sa otik, dungi dokon ibana ma pangulo ma. Pitor to puma mangulo. Nanayang si dohonon na kamang dohotinang na parjulo ay iba na do na metciptahon mobili. Dung iboto imana may dia hahurangan na. Kalau kita bayangkan dalam kehidupan kita setiap hari, kekayaan kita sudah bisa membuat kita nyaman dan aman, pendidikan kita juga sudah bisa membuat kita aman dan nyaman. Sehingga terkadang kitalah yang mengatur waktu kita untuk bersekutu dengan Tuhan. Nah, pada saat ini itu menggambarkan kehidupan kita. Tuhan pada saat ini tidak melarang kita, apapun keadaan kita, kemanapun kita pergi dan apapun yang kita lakukan. Tetapi ingat, selama Tuhan itu ada, Dia akan memberikan apa yang kita butuhkan, sekalipun kita tidak memahami bahwa itu adalah rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Tetapi Tuhan mengingatkan kita dengan kondisi tadi. Hamorau mibe boy doma baik kotar tutuk. Ulau mibe boy doma baik tertutuk. Bahkan persekutuanmu saat ini pun bisa membuat hidupmu berdosa. Alanima Roma Tuhan songo parbengkel nakining. Setiap saat mungkin kita mengalami hidup kita seperti mobil yang tadi. Tetapi siapa yang mampu memperbaiki? Yang mampu memperbaiki hidup kita hanyalah Tuhan. Disima asini rohani Tuhan. Yang bisa membuat hidupmu bersuka cita hanyalah Tuhan. Karena itu Tuhan kita adalah Tuhan yang kekal. Debatatai debata nagok asini roha. Ahado didok pungwani nanak kining yede nasidayate. Tinggad do panugum, tiaka na pinarmahammo. Roa lansia nak kining madok, pujilah Tuhan hai jiwaku, maka akan diberikan mahkota kepadamu. Aidang mungkin lianon ni debata pasu-pasu tuhita anggoso tahapor siya do debata. Karena itu sebagai Allah yang hidup dan yang kekal, Dia telah menyatakan berkat-Nya ke dalam kehidupan setiap orang percaya. Di dalam segala aspek kehidupan kita seperti yang diungkapkan di dalam Kejadian 12 itu. Di pajuwon ni debata tu si Abraham, sonido nang tona, sonido nang ulaon ni debata, di tonga-tonga ni akangoluta, son na porsia hita. Dia may pahenok kumaho gabi bangso na bulut, jala pasu-pasuk kumaho, asa gabi pasu-pasu ho. Aku akan membuat namamu masyhur dan memberkatimu supaya kamu menjadi berkat. Dak kolam madok dirita namo rahita alai kodohonot tado
gabi pasu-pasu. Seperti apa yang diungkapkan oleh Yakobus itu juga. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Karena itu mari kita tunjukkan sebagaimana kesaksian seorang janda tadi, orang yang miskin tadi yang mengatakan, sekalipun saudara kelihatan kekayaannya, kami tidak kelihatan, tetapi kami juga mendapatkan berkat Tuhan. Ikodohonot tamasongan. Mungkin berbagai macam cara kita datang memuji Tuhan dengan kehidupan yang kita alami. Tetapi kita tahu, bahkan yang pada saat ini sekalipun dia tertawa, tetapi kita hanya tersenyum, sekalipun kita hanya melangkah dengan 2 kaki, orang lain sudah melangkah dengan 1000 langkah. Alay dang diboto manang naise pasu-pasu ni debatan nagumodang. Boy do halakam mekkel alayu balga pasu-pasu tuho. Alani ko dohonot tado di bagasan tikyon hamu akamang do tiang, siapakah orang-orang yang diberkati Tuhan? Dang boy holam martudu hita, dang boy holam masihol hita. Tetapi kita harus menyatakan orang-orang yang diberkati Tuhan adalah orang-orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya hanya kepada Tuhan. Katakan, bagaimana supaya kita hidup penuh dengan sukacita, unang dokon cita-cita menggabe sahalak namora. Ikon ubaut tadwi, alai kodohonot tado, pakirimoku ima sahalak songon napi nasu pasu ni debata. Amin. Pengharapan saya atau cita-cita saya bukan menjadi orang yang kaya, tetapi pengharapan saya adalah orang-orang yang percaya, yang setiap saat mendapatkan berkat Tuhan. Amin. Karena itu kita harus katakan, keistimewaan kita dari orang-orang yang lain itu harus katakan. Barek kamu akamang dotinang, unang bosak kamu gabi halak batak. Unang bosak kita gabi hagabibi. Hagabibi itu orang Batak itu dimanapun militan. Kuasa udok sone. Barek kamu. Ay hagabibi tahun holak kita Batak doison. Ay di gereja nasing ngaro isi dongat tahala Jawa rohalakaha boy matorop alani ko percaya doho iko pede doho di hapor siaommu. Seandainya kita ini tidak orang Batak, saya yakin belum tentu seperti ini kita diberkati Tuhan. Amin. Ale ala Batak dohita alani berek kamu mah di memehon hatani debataru tuhita. Firman Tuhan telah menuntun hidup kita. Tidak mah dengan nai sonang nai molorap hudul aka namar hamarangi nasa hapor siaon ay mulu marbadai adong roha moraun. Kalau terjadi perselisihan, apakah kita semakin kaya? Tidak. Molo gaurison, gutturison, kita akan lihat. Kita bisa bawa contoh di negara kita. Jika ada di sana keributan perang saudara terjadi antara suku, daerah dengan daerah yang satu, saya yakin ekonomi kita tidak akan pernah tumbuh dengan baik. Tunggu nih hita. Molo so mangulu do hapor seota, molo so marparbue do hapor seota, dang terpasu-pasu hita mo kamang do tinang. Saat ini Tuhan memberikan kehidupan yang baru kepada kita. Itu saatnya Tuhan menuntut bahwa kita ini
adalah pohon yang akan berbuah dan pohon itu akan berguna bagi orang lain. Tak salamang dohotinang molo taingot tangyang ni Ibu Teresia Madok Songonon. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai bila terjadi kebencian. Jadikanlah aku pembawa cinta kasih bila terjadi penghinaan. Jadikanlah aku pembawa pengampunan bila terjadi perselisihan. Jadikanlah aku bila terjadi kesesakan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku pembawa kepastian. Molo subuh do petaula sude yamang boy do honota hola piga-piga songon patuduhon nguluta. Nama ngulu hita marhite-hite asini rohani debata. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai bila terjadi kebencian. Ai ido bakona dihita kamang. Idok sahala Nabi Isuk molusai hasalan ni jolmado di bereng-berek ko ido na patuduhon ubal gado hasalammu. Karena apa? Karena setiap orang-orang yang dikasihi Tuhan jolma nang mangulu di bagasan asini rohani di batana parjolo sahali na dipaias hita imasian dosata. Molodung doya sita siya tonga-tonga ni dosatai dohonot tamanakining dimanapun dan kemanapun kita ini hadir membawa sukacita. Amin. Martangi yang baik. Mau lihat madiho oleh Tuhan di bagasan tikyon. Marhite-hite asini roham. Uy tol has hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Dipaingot to kami ali Tuhan. Dada hamoraon ni haportibion. Pasu-pasumi. Alay di hamoraon namanot tong rodi saliling dililing na do. Porsea do kami ali Tuhan. Asiniro kami do nama masu-masu kami gabi mamura kami di portibion. Uy hami dapotan si panganon sinumon parabiton. Uy hami ali Tuhan sonang di tonga-tonga ni ngulu nami. Dapotan parbinotoak kami. Alay marhiti-hiti asini roham di paingotodo kami di bagasan tikyon. Asa marparbue ngulu nami si buat dame, si buat lasni roha kami. Si buat pasu-pasu kami. Di dia pe maringanan ali Tuhan. Alani di bagasan tikyon. Loas mamarhite-hite todim tod di porbadiay ale Tuhan ukap rohanami. Maka mulatehon saluhut ngulu nami tuho. Unang loas ale Tuhan roha nabiar. Upang asaho kami laho madok maulihate tuho. Dinahubeleho kami akapilian nami ale Tuhan. Tuado pamu may marhite-hite huriam. Jala asabo di parar huriam yali Tuhan. Makobasi di tonga-tonga ni huriam. Ay torop dosyan hamion ali Tuhan na makarikoton pagkubasyon. Alapugos do kami di pardagingon tarlumubi ma di partodion. Alani ali Tuhan suruma huriami. Suruma parhaladomi. Asalam marherbang ali Tuhan. Asino tolong ni roham di tonga-tonga ni portibion. Mauliate madiho pasu-pasu ma. Uriam HKBP Bandungon. Nang di bagasan tikyo di parsauran nami di naong tol has hatami. Lopokon may turohan nami. Ramoti ringirik kami. Nangakapakobasyon ni huriampe di bagasan tikyon. Tuhodo pasahaton nami. Urubi kami di akahahurangan nami.
Iring-iring pardalanan ning ulo nami. Sariho kami ali Tuhan. Pamalo makaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Apuliak ka na marsak. Urupiak ka na dangol. Pahot pakirimon nami ali Tuhan. Asaw nang gali jalamad dili kami. Di bagasan tikyon. Paborhaton ni huriam mamarhiti-hiti na posom. Ima inang pandita neti pasaribu tuinganan pakkubasyon na ibaru. Luas malituhan marsaringar pakkubasyon na sida di tonga-tonga ni huriam na sa ilaon. Jalaramoti inanamin na posom tinganan pakkubasyon na ibaru. Tuang soni mahami nang saluruas ni huriam pasupaso ramoti hami mga sahon Kristus Yesus. Amen. Marede hitahut matapasahat piliat. Pasu-pasui
Maeng masuk mahita tu acara paborhaton pendeta fungsional HKBP Resort Bandung imainang pandita Neti Dwi Roma Pasaribu tu inganan Pakobasion Nai Baru. Marede mahita sian bukede nomor 800 sia ayat sada. Yesus bandungan Hama kadongan ruas, parhalado dohot akaudangan nama dohoti kebaktian minggu sadarion, paborhatot tama inang paditaneti dui Roma pasaribu, naung marhobas di huriaon salelengon, obartusi tabigi majolo surat keputusan ni pimpinan Huria Kristen Batak Protestan taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Neti Dwi Roma Pasaribu, Sarjana Teologia, nomor induk pegawai tertera, tanggal lahir 18 Agustus 1995, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Bandung, terhitung mulai 15 November 2025 menjadi Pendeta Fungsional Resort Raja Wali bertempat di HKBP Bethesda, Distrik 22 Riau, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi oda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP,
Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY, Parhalado HKBP Resort Bandung, Preses HKBP Distrik 22 Riau, Parhalado HKBP Resort Raja Wali, Parhalado HKBP Bethesda, BPSK, HKBP, dan Pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 7 November 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Neti Dwi Roma Pasaribu, obartu surat haputusani, au Pandita Resort ni HKBP Bandung, atas Gorni Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tindie, upaborhat mahamusian huriaon, di pasu-pasu tuhat tama pakkobasio muna di nasalilingon, bahen sangap di guarna, taulas niroha di huriana. Jala di pargugui mahamu, gabe Pandita fungsional, di HKBP Resort Raja Wali, Distrik 22 Riau. Amin. Martangiang mahita. Ali di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ho huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh ho akan aposo makko bahasi huriam. Ujion nami do goarmu. Jala dohonon nami mau lihat itu ho. Ai hodo na paloason na posomon marhobas di huriaon salelengon. Pasu-pasu mai. Jala tu pahi. Asa marperbui gabe hasangapod di goarmu. Bahen las niroha di huriami. Laos ho manapaborhaton na sida sian huriaon. Tu partikian nanaeng sidalanan na sida. Pasu-pasu. Jala pargugui manasida, asa saluhut nai gabi manupak dilas niroha nasida. Upang idohami tuho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Saat madihita di namandok hata hujohami matujolo mewakili sian ruas, inang rospita simangunsong boru simanjuntak. Shalom.
Selamat Hari Minggu Madihita Saluhutna. Yang kami hormati Pendeta Resort Amang Albenar Silain beserta Inang, seluruh pendeta fungsional dan keluarga seluruh Parhalado dan keluarga Nahuha Holongi Hami, natua-tua nami lansia, damang dainang dohot sude akan posebulung. Izinkan saya mewakili seluruh ruas untuk memberikan kata sambutan dalam rangka pemberangkatan Inang Pendeta Neti Roma Pasaribu menjadi pendeta fungsional di Resort Raja Wali di HKBP Bethesda Distrik 22 Riau. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas pelayanannya selama lebih kurang 1 tahun. Walau waktu yang singkat, tapi kami bisa merasakan pelayanan Inang. Pendeta Pasaribu begitu baik, khotbahnya bagus, sangat memberi warna, orangnya ramah, terlebih juga pelayanannya di Pospel Jatinangor. Kami doakan kiranya Inang Pendeta Neti Pasaribu di tempat yang baru dapat melayani lebih baik lagi, lebih berkembang lagi pelayanannya sehingga nama Tuhan semakin dipermuliakan di bumi ini. Amin. Akhir kata, apabila ada sikap kami atau tutur kata kami selama ini yang kurang berkenan, mohon dimaafkan ya Pendeta Neti ya. Sekali lagi, selamat jalan, sukses di tempat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Songon nidok pasamadohonon. Napurat tano-tano marangging masih ranggongan. Dagik tama padao-dao, todita masih gonggoman. Songon ede persirangan, songon ede kenangan, ba edeon nami ruas do lagu nomor 200 ya dipimpin sama song leader. Songoni masa hata siap kami ruas. Selamat jalan Inang Neti ya. Mewakili Sian Parhalado Hujo Hami Amang Sintua Joner Panjaitan. Shalom. Mauliate dihita saluhuna nasahurion. Di amanami Pendeta Resort Pendeta Albenar Silain. Laksoni nang sudi Pendeta nang nadong ison. Songoni dong aku Parhalado. Mulutung pehami di son nuai ditunjuk na gabi pandukatan na mewakili Parhalado. Las maruhata jalata parasauli homayate. Mauliate madihita khususnya dihita ruas ni HKBP Bandung. Takas roda kita pai hutihut di acara minggu
laus diuduti muse tu acara pabor hatton paditata padita neti boru pasaribu hobar tu SK naung jinalo nasida paujungon ni nasida ma pakobasion nasida di HKBP Bandung lahu muse manguduti pakobasion nai baru di HKBP Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. Langsung ni madihita tahamolate hom masaluhuna pakobasion ni inat tapaditata kurang lebih 1 tahun. Kita marsaur dohot paditata padita neti. Tentu gudang doakan naluna denggan marhite-hite jamita na pinasahan ni nasida di huriat tasaluhuna laus marhite akka jamitai tabba akka haporsiota saluhuna. Jalarap manangyak kumahita kamanginang asa margogo paditata lahu manguduti pakubasyon ni nasida di pakubasyon na baru di HKBP Resort Distrik 22 Riau. Langsung ni madihamuna padita nami padita neti boru pasaribu. Mauliati dodohonon nami dihamuna kurang lebih 1 tahun hita marsaur di Huriaon Huria HKBP Bandung. Partangnya kita tomata mertua debata asa marparbue jamita naung pinatol hasmuna di huriat tahun jalan martabba-tabba aka bilangan ni naporsea marhite-hite pakobasyo muna di huriata selama nasa tahunon di HKBP Bandung. Jala sudedo ruas HKBP manang yakon manang nadiga pehamu borhat manguduti pakobasyo muna tu HKBP Resort Raja Wali Distrik 22 hatta namadongani hamuna dipargugui hamuna lahu manguduti pakobasyo na baru di hamuna. Totu selama pakubasyota selama marsaur kita 1 tahunon mungkin gudang doakan hurang lebih di pembahenan narap melayani kita sesama parhubas di hamiaka parhalado sohoni nang aka pedita nang mungkin boy sempurna laus marhitioma mapokamua susah sudena aka nahurang lebih selama melayani hamu di HKBP Bandung manipat di nasa tahunon. Di ujung di Pakatayos ya kami ada pepatah yang mengatakan kalau ada jarum yang patah jangan simpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata atau perbuatan atau tingkah laku yang kurang pas jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita bertemu lagi. Naparpudi, molosoboi bulung desa laon, molosoboi bulung disitulah, banang gua pala bulung desa laon tenang. Molosoboi kita bajumpang sehari sebulan, nang gua pala sehari 1 tahun. Tang boy sehari 1 tahun, sehari 5 tahun. Ina man nagliling hobar tu jabatan munate. Moliate madita saluna horas ma. Penyampaian cenderamata ujo hami mainang paditasa ro tujolo. Suang-songoni tuak kapar halado ujo hami ma asa rap hita jongjong di jolo.
sahat mapartikian di nalau mangapuh pasat hami matu inang padita nami inang padita neti Pasaribu. Horasma dihita salutna manginang. Parjolo sali tamasi tutu do hita mendok moliate tutuhan pardenggan basa. Isudeasi dot holong ni rohana natongon mamasu-masu hita di bagasan parngolua taganuk. Nahu parsangapi dot hua holonge hami uluan ni huria amang pandita albenar silaen. Nahu parsangapi hami, nahu haolongi hami amanginang pendita fungsional. Nahu parsangapi hami, nahu haolongi hami amanginang parhalado. Nahu parsangapi hami, nahu holongi hami amanginang jemaat ruas ni huria HKBP Bandung. Dohot sude hita naboiro di parmingguan sadarion. Kami Pandita Neti Dwi Roma Boru Pasaribu berdasarkan SK Nanau Hujalo Hami amanginang naing udutan nami mapak kobasion nami di HKBP Bethesda Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. Alanii jongjong do hami di apalatikion pasahaton hata perpisahan. Na parjolo pasaton nami do mauleate tu amang pandita resort, diamang inang pandita fungsional sebagai pimpinan, sebagai mentor dohot dongan saulaon, nanunga macai burju mengajari hami di godang ulaon nahu ulahami. Na mangihut pasaton nami dotong mauleate tu amang inang parhalado, dongan saulaon disude haburjon muna di hami. Disude perhatian dohot dukungan na dilehok kamu di pakobasion nami. Pasahaton nami dotong mauliate tu sude amang inang ruas ni HKBP Bandung. Na tua-tua nami lansia. Dongan nami aka naposo bulung. Yang dengan lapang hati menerima kami dengan kebaikan, yang mendukung segala pelayanan yang telah kami lakukan di Jatinangor. Amanginang ruas ni huria HKBP Bandung diapala tikion pasahaton namido gomos tuhamu. Memang tinggal hono nami nama Jatinangor alai porsea hami amanginang. Songon haburjon muna, perhatian do dukungan, nanaung di patupahamu salelengon ditiki marhobas hami di Jatinangor, cai matorus nanaing di patupahamu di Jatinangor, manang ise peanon padita panggati nami. Tutu amanginang dang ruas ni HKBP Bandung mahasiswa-mahasiswi nadong di Jatinangor. Dang sude nasida ruas ni HKBP, alai na pasti anak kon ni Kristus na dihaholengi Kristus do nasida sarupa dohot hita. Na pasti generasi penerus bangsa, penerus gereja do mahasiswa, mahasiswi Kristen na adong di Jatinangor. Pangarato do nasida manginang, dao sian natorasna, dao sian keluarga, alai pinuji madebata, dang dao nasida sian Tuhan pardenggan basa. Alanii diapala tikion pasahaton namido. Kami sebagai padita merasa beruntung dan bersyukur pernah menjadi bagian pelayanan mahasiswa Kristen di Jatinangor. Marhite-hite dengan basa dohot pangurupion sian Tuhan debata pos do rohanami tau dohita pahebakon pakobasion di pospel Jatinangor. Amanginang totu ditikina jepek di parsorata seadong do hahurangan nami. Alanii
mangido maaf hami di hahurangan nami, di pakatayon, molo pemekel di berek kamu hami yang manginang, songona pamekel kurang hapa di tahun nami, mangido maaf mahami, Tuhamu sudah ruas nih Huria HKBP Bandung. Secara khusus, saya ingin menyampaikan rasa terima kasih kepada rekan sekerja, adik-adik yang saya kasihi, mahasiswa, mahasiswi yang ada di Jatinangor, yang hari ini beberapa dapat hadir, tapi lebih banyak tidak dapat hadir karena di dalam masa liburan dan masa KKN. Pertama, Inang mau sampaikan kepada kalian adik-adik yang Inang kasihi. Inang bangga, Inang bersyukur pernah menjadi bagian, menjadi rekan sekerja teman-teman sekalian. Dari kalian, Inang belajar untuk tetap tulus, untuk tetap bekerja keras dan penuh kemauan, melayani meski dalam kesederhanaan, bahkan sering memiliki tekanan dan terkendala. Apa yang baik adik-adik sekalian yang sudah kita kerjakan selama ini, Inang harap terus dilanjutkan, terus dikembangkan, jangan hilang dari persekutuan. Sama seperti yang sering kita bicarakan, adik-adik pengurus, baik pengurus yang lama atau pengurus yang baru, biar teman-teman yang hadir dalam persekutuan bukan hanya beribadah, tetapi menemukan keluarga melalui persekutuan kita yang ada di Jatinangor. Adik-adikku yang terkasih, mahasiswa-mahasiswi Kristen Jatinangor, kalian adalah penerus, generasi penerus bangsa, generasi penerus gereja. Semoga ini bukan hanya harapan yang direkatkan kepada kalian, tapi ini adalah kesempatan yang dapat kalian raih, dapat kalian kerjakan, dan dapat kalian pertanggungjawabkan. Tetap semangat dalam berkuliah dan tetap semangat dalam berpelayanan. Pasahaton nami dotong mauleate tuale alinami inang nyonya nababan borusiaan. Sudah haburjon muna mendukung pelayanan pakobasion nami. Saleleng kami berada di Bandungon. Songonima amanginang hata perpisahan na boy hupasat kami mau lihat tema di sudah haburjon muda. Tangiang masih tangiangan mahita manginang. Asa saya totong hita di bagasan hahipason, di bagasan lasni roha, di gudang ari-ari nanaing di pasat Tuhan di bata dope tu hita. Mau lihat tema di hita saluhut na horasma amanginang. Marede Mahita nomor 720 Laos Jongjong Mahita Saluhutna. Tatangnya kumma piliata.
Ali di batama nami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silelehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahan tami masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami godang di silelehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajonmo, sa isaot malomani roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pare, sa isamadusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami tugi hutu pangudjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madihita.